Schéinen gudde Bonjour, hei si mer erëm nees bei engem neien Let's Play. Also, mir ginn elo mol bei den Dildos, Didos Showroom hei. Oh, dat gesäit schéin aus, dat doten. Dee brauche mer souguer. Wochenuhr. Ah, Ausrüstung D. An der Schlüsselstein. Wat fir Zoufall, dass dass en do ass. Ech wosst, dass vläicht eppes kéint sinn. Halli, hallo, hallöle. Ah. Lange nicht gesehen. Äh, ëmf, gefällt dir das? Ja, ma sécher gefällt e mir. Kannst du mir leihen aus? Hahaha, leit mir tun. Ähm, dat gesäit aus wéi eng Holy Materie, ech wollt mol just sou erwähnt hunn. Ah. Kann Bedingung geben. Zur welcher? Die ass cool, déi wou lo kënnt. Unterhalte mich. Was soll ech tun? Plakeg fir ze danzen. Ech fir menge Chicken äh, matginn fir riwwer. Maache mer, kee Problem. Ja, elo si mer an der Kampfarena. Déi Kampfarena ass bëssen tricky. Falsch. Alleng! Oh shit. Okay, ass och net schlëmm. Wann s an Zenora gees, gees de mat puer Leit eran. Dowéinst. Ech hunn Zorn. Gutt oder schlecht ass, ass eng Saach fir sech. Okay, weider. Toll. Weiter. Schnelligkeit verringert. What the fuck? Okay, ass net schlëmm. Ähm, ja, Limit. Ja, merde. Ah, déi Munch näischt ofgezunn. Ah, nee! Sinn ech een Vollhorst, Trottel. Ech rechnen awer drop, dass ech mäi Limit Break elo iergend eng Kéier kréien. Ech weess nämlech net, wéi ech déi soss soll an den Eck kréien. Zauber. Blitz 2. Okay, den ass ab. Wéi kréien ech déi soss futti? Wann net domadder, net mat Blitz, net domadder. Ech hätt zwar Limit do verwennt. Komm, wéi wat. Mir gräifen heen hei mol un, bis hee mol weg ass. Egal wéi, ech, ech muss dee meng ech mat Zauber killen, soss, soss gëtt dat doten näischt. Well dat Rad, wat der do gesitt hunn, dat, dat ass schlecht. Zauber, Blitz, äh. Todesstoß? Och net. Ähm, Jong, lo gëtt se awer lues lues dreckeg. Ech schwören, dass dat eent, wat mer lo nach als Alternativ bleift. Virum Limit natierlech. Yes! Huet mech zwar lo bëssen Mana kascht. Ja, komm. Okay. Brauch ech net. Äh, Angriff. Ah, fuck. Komm, hol mal den einfach. Dann haben wir ein gratis Attack, entre guillemets, an Anführungszeichen. Gut, weg. Toll. Mal sicher, mal weiter. Ja, mal sicher. Rüstung, ja. Oh, da si Substanze fort. Ui, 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 ui. Schlecht, schlecht, schlecht. Beschwören, Shiva, komm, hopp. Soulaang meng Meter nach do sinn. Huele mer Diamantstab, ech mengen et fänkt e bësse méi tricky ze ginn. An beim nächsten mengen ech heelen ech mech och mol fir d'éischt. Heelen wär scho mol eng total cool Saach. Ech mengen ech hu souguer Reegner wann ech mech net täuschen. Oder Reegen. Dat ass eng vu menge Liblings Beschwörer Bitchen. Zornesbombe, jo Jong, déi... Au, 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 au. Heel, ähm... Zauber... Regeln. Yes! Normalerweis wann ech als Grupp hei elo ragaange wär, wär dat eng Saach vun der Onendlechkeet ginn. Ze onreagéierlech. D'Zäit ass ëmmer op menger Säit. Hei mam Griff. Toll. Ja, ma sécher. Huel mir MP, huel mir MP, huel mir MP. Yes! Time! Zäit ass net schlëmm, ech hu Regen. A vergëft. What the fuck? Zauber. Ech heile mech eng Kéier ganz. Mol eng Kéier ganz gehealt. Ass net schlëmm, ass net schlëmm, ass net schlëmm. Zauber. Ähm. Okay, ich kann mich nicht mehr bewegen. Mein MP ist fort, was ist lo los? Ich kein Damage. Okay. Beschwören, Shiva. Meng ultimativ Waff an allen Dingen hei. Dono, wéi gutt, dass ech jo permanent Damage kréien, muss ech mer d'Gëft erofhuelen, Regner erneiern, what the fuck! Hoffen, dass meng meng Items lo net gespuart ginn mat dem nächsten, dann da kréien ech zwar e béise Problem. Okay. Troll. Ja, weiter, komm. Level down, kein Problem. Uh, 10 Stück direkt. Dat gëtt zwar lo bëssen schlecht. Ähm, dat, dat, dat gesäit aus wéi en Aarsch. What the fuck? Okay. Objekt. Hu mer... Äh, gegen neutralisiert Gift. Please huel de Gift erof. Yes, Gift ass erof. Knochenhaken. Dann... Huele mer Zauber. Gëtt dat erneiert. Muss sinn, well wann si mech ugräifen, geschloen ech erëm zréck. Dowéinst, dat ass ëmmer cool. Dann gëtt op d'mannst mol en Ätherchen geholl, soulaang ech kann. Hues du net vläicht Ambitiounen zeréck unzegräifen? Äh. Dat schön hunn ech gesot, kee groussen, obwuel de grousse Woch net net vu schlechten Eltere gewiescht. Firwat regeneréiert en kee Liewen? Jo ech weess dat ass elo relativ onspektakulär fir Äech elo hei, mee. Ok, da ass en drop. Nice. Dass dat wat cool ass. Ja am normale Fall, ech weess net wéi ass, ass dat selten dass, nee nee dach dach et hunn ech schonn. Dat ass an deem heiten. Weess de wat, ech huelen einfach Turbo-Äther, ech huelen alles erëm. Och wann ech elo sollt d'Materien herno schlussendlech verléieren. En tout cas, dir kënnt dat net bis zum Schluss gewannen, dat geet net. Et ass net machbar. Ech hunn et mol net fäerdeg bruecht. Dann zum Schluss nach een Hieb an dann ass dat Déngen och giess. An dat ass de Virdeel wann ee relativ gutt gestäerkt erageet. An dat maan ech halt nämlech och fir den Dénge ze kréien, den Omnischlag etc pp. Troll. Wow. Halbéiert. What the Geschlechtsteil do. Et fänkt un tricky ze ginn. Et fänkt un tricky ze ginn. Limit, yes, ech hunn Limit, ech hunn Limit, ech hunn Limit. Dann erwäch, please, erwäch, erwäch, gëff em de Limit. Well ech hal de Limit fir d'nächst an ech hu lo Shiva. Ech maan esou, komm. Ach, da jee, dann erwäch erëm, erwäch erëm. Wësst der wat? Cool, ech ka Paus drécken. Mir gesinn eis bei nächst Kéier erëm. Ech gesinn, ech hu e bëssen iwwerzunn an da gesi mer wéi.